West Karbi Anglong District MP Hamren Municipal Board ke parlo kadoka bevar troxido. Sarkar pen alam chak mesen ingter et kijun alang kipi kapidor jiapan alam chak kachipi ke epong kali pong nikalisi apong mesen alang long popura ke AC kacharia tuma bangke rada pan lam chak kipi pon bomlo. Bonta Hamren rada tuma bangke arui chot kalisi acheklo lang kijun longwang besi polok alingsi lang junang bomlo. Pinpor में Hamren Public Health Engineer PHE Hamren Division Asaihem Kikimtan Ningkaning aprang lang kipi kapele anadim non kijuna lang kipi ke pacetangon ederapi anta thangnat sideng direct pensi lang pro. Hamren PHE Division along langdam pulote Engineer SDO SO pendanglok ke ongdung kam keklem atum do olo lapen kam keklem setami ghontain korapli ajo phirlo setami sai keklem thekpon longlo bonta thangnara kimi scheme kedeng kavedet ningkan plikebra troxo se alang angkro ke bak kahino pen lok abangke ko ansi raraphan lang pipon unhela Langdam pulote langalang pong ang ruke chopen joparni PHE choka maratu kasimarnang halapuanat asam mala atawar kasimara menpen towar ki hut ajam ke pathia jok thengpi harlong ke bab kahino apong ajok Hamren rata bangke langki sungpen loksi chechak nang bomlo KAC kachari pon CM tuliram rong hangpen alamcha kachipi pon ateng penle langdam lote Hamren rong sopia radaphan mesen kijuna lang kipi kapidor japhan tong sikot pen thedung scheme kedeng pon japhan ta dengpon etlo pusi ningje pon lo lapian ke da PC department bananli hukum pialo laso rat ka complain order theglong si malah tum nilfanang pacini teng pensen nilo kumpi chilo prajin pen laso lang kipi ye pansen ni mori la pena ka pega scheme da mendak kai ki 24 hours lang long wer je pan scheme teng fondel bonta Hamren rong sopia rada tuma bangke langki sungpen kachichak nang akisunga bangke non puanta kithir thip aning ke thiamatsi abederason Lasia jat lepu dam sitami Hamren rada phan mesena lang nangki pijia phan isi thedung scheme deng pona sonte mesenji pusi Hamren rada tumpen ningje pon rinki News report KTV News